Hello, hello, hello. Kan dam cio maw? Samṭawk thuthup si loin hringnun thuthup in cibai ka lo buk. Yeah, samṭawk longlong, a kha longlong tla kha. A thurelmi himi page ah a kha pakhat lawng tla kan rel lo tikah a phunphun kan rel ruangah kha, ka title kha kaih ka ti lo i, ka thleng. Hringnun thuthup tin maw? Si, tuni ka lo ruah duhmi cu ka politics, keimah i politics kha ka lo ruah duh ve maw? Keimah i naingai i ka feh dan si i, ka naingai i shutdown kha kan rel ding i, culen a phunphun kan rel ding i, tu title tla, thulu tla kan ret lo i, thinlung i um kan rel thok ding i, tubai i lar, tubai i larmi kan rel, in kan rel hmaisak e, kan Joshua Van thawn pehpar in maw? Joshua Van thawn pehpar in thu kan rel ke. Kan dung i hell ram tlak ding a timi thawn pehpar in khal seh tu i, ka thutheih thar bet thawn tla seh maw? Kan rel ding i, yang si ti le cu, tuṭum a neh tla hi ka lungawipi zet, ka lungawipi zet. Culen ka rualpi ah khin an debate, an lawng awk i, ka rualpi pahnih cun, a ṭan ti cun Joshua Van kan ṭan sawn nain, a neh pei maw aw ti khan, an thinlung ah um i, sinain a vun neh ngaingai lungawi um zet i, ti ṭha zet, uar um zet si. Si, khami ah khan tubai ka thutheihmi pakhat kha ka lungkim lomi pakhat um i, ka politics kei naingai i khawtlang i kan thinlung put kha soiseltu ringring ka si. Si, ka soisel dan kha ṭha tein rak check uhla, ka soisel dan kha thik thusia me, thik ruang men ah maw, iksik ruang men ah maw timi te kha i rak check ve uh, ka soisel dan kha maw? Ziangtinkim kan khawtlang ka thlir dan khi zoh duh la maw? Fair maw, fair lo, ti vek pawl kha, fair maw, fair lo, justice a um maw ti kha kan rel ding. Tunah, Joshua Van khan, amah le amah Chin ti duh loin Hakha a ti, tin kha Falam pawl nih, Falam hrekkhat pawl nih an ti. Khatin kan ti cun, khatin kan ti cun te, ti awk ding khi tampi um, khatlam khatlam in Falam lam ah tla khi, Falam i milar pawl ah tla khi, rel ding tampi ka thei nain, iang ka ti ding, a um hnuai hni Falam lam ah khal maw? Hi vek hi, khatin tui ka tun chipa duhmi cu Joshua Van lam ṭang in ka run rel duh. Si, yang Joshua Van cu a duh le Hakha ti awk khal le a poinak ka thei lo. Yang ah ti le a si ngaingai mi tla si i, Hakha peng mi a si i, cuisin Chin a kusa piu lo timi parah ka run rel duh mi cu Chin a kusa piu duh lo ti an soiselnak kha, a soiseltu pawl kha zoh sehla peng dang mi an si cu tiah Falam peng mi khal an tel. Kha vek kha si i, keimah i ka hmuh dan ahcun i, a miudaw ti hnakin amai township kha Hakha kha si, a run rel lang kha si. Kannih nih kha Hakha va si khal le a poinak um lo. Cule anih kha CNA hruaitu khal a si lo. Maw? Culen, cuti ti cun, lalai te Benjamin Sum i hmin saupi kha tio, Salai Benjamin Sum Zahau a timi tla kha, Zahau timi phiattertu tla kha ka sungkhat pa kha si maw? I cian pektu kha si. Ṭha ka ti zet, khatin an phiuh thei tla kha ṭha zet. Culen Cherry Zahau ti vek tla kha Falam ti hnakin a te deuh lai. Culen BJ tla kha Falam pa ti awk ve cu tio. Poinak um lo pi, poinak um lo lo lo. Mai peng sunloih a poinak um lo. Keimah ahcun maw? Asinain, nan ti vekin Chin a ti le cu a kau sinsin male. Tio, Chin ti kha kau sinsin. Cun mah hrinhnam te pakhat rel hna. Ani kha Hakha hmanh ah mi e peng si ko lo maw ti ka thei sual lo le. Mi e peng si, mi e ka si ti vek tla a khi, a hrinhnam te kha a promote lo. Maw? A khuapi in a promote i, BJ khal in Falam pa tin a promote i, ṭha ka ti zet. Culen, organization hruaitu khal an si lo. BJ tla kha CNO hruaitu si lo. Maw? Tu Joshua Van tla kha, CNF hruaitu ah tla tel lo, kha vek kha committee member ah tel le tel lo tla ka thei lo, na a tel ka zum lo. Kha kha si, Himi ruang men ahcun kha i el awk ciamco ding khal in khal ka ruat lo. I Chin timi tla cu ngaite ti sila political in kan cuh awk rero men mi si. Hi Chin timi hi sal har zet so kho. Mah le mah Chin ka si ti ding hi har zet so kho. Ziah tile sal har zet si. Chin timi hi maw, Laipa, Laifa kan ti awk ringring thotho. Laimi sinak in kan hlo thei ngai lo. Laimi timi ṭongkam in maw a dan si ko. Culen khami kha keimah cun tuna Joshua Van kha Hakha a ṭan e, Hakha lawng e, cutin amah le mah a ti, a soiseltu pawl tla kha Joshua Van kha Falam mi si sela, Falam tin ti sela khal kha Hakha pawl lam nih khatin ti ve sela kha a ṭaihkhantu ding lala an si. Khati vek kha si kha kan lungput kha a te nau ti thu. Joshua Van kha a dik lo, a dik e cu e kha e, Joshua Van vek sawn ding si, mah pengcer promote ding ka tinak si lo lawlaw. Nan ka rel duhsan kha nan theithiam ko te. A zo lam, zo lam khal in mah pengcer kha porh kan tum ringring ko. Khami kha kan luat thei thluh le cu ṭha e, ṭha tuk kan luat thei thluh le cu kan state in, Chin Pyine zong in kan lungrual thei ding. Ṭha tuk. Asinan kan ti thei hrih lo le khal kha buainak sosang dingin kan ti awk ding si lo. Culen Joshua Van hi kei hi fighter ti vek le boxing ti vek, sport ti vek ka uar ciamco lo. Amah belte ka uarnak pakhat cu kanmah Chin mi a si ruangah khal si lo. Chin lo in tu ah Kuki pa tla va si sela, tun Aung La tla kha ka uar zet si. Khi yang ka ti ding. Hnam lu yi fate sung ihsin hiti vek pi an suak thei hi ka lungkim zet. Ziangahtile hi an at ruangah si cu, thil at cilh mi an nei ruangah si cu. Hi vek hi ṭha zet. Culen kei cun ka lo sim ṭheu ve. Falam tla ka hua, Hakha tla ka hua, ka lo sim top ding. Ziangahtile Falam le Hakha hi si kan state Chin Pyine piat siatsuahtu bik hi te pahnih hi si. Falam le Hakha hi cimit sela hi Chin Pyine hi a dam ding. Thungai. Hruaitu pawl nih hi Kawl ralkap nih pung in tun ve, kan hruaitu pawl nih pung in tun ve. Kanmah le kanmah sung rem awk lo ding rori maw? Khami kha thil ṭha lo zet si. Kawl kan hua dingin pung in tun mi hman ṭha lo zet. Amah belte khami cu hnam dang a si, ka theithiam lai. Asinan kanmah le kanmah huat awk dingin pung kan tun awk rero mi ṭha lo. Cuihsin Joshua Van soiseltu pa tla kha um hrih, himi cu neta le himi tui ka run rel tum mi cu neta kan rel leh ding i. Cucu ka rel duh sawn cu kei cu Hakha tla ka ṭan lo, Falam khal ka ṭan lo. A pahnih in ka ngaih lo. Thungai, nan pahnih in ka lo ngaih lo. Falam le Hakha hi virus nan si, Chin virus. Nan pahnih hi nan um lo cia le Chin Pyine ṭha ding. Thungai, nan zum lo le hlo hnik uh. Hlo san uh, dai tein um hnik uh, upa hruaitu pawl le yang ka ti ding, activist pawl, racism i activist pawl kha a peng zong i ṭang em em extreme pawl kha dai tein um hnik uh la ti. Zo, a dem tengteng ding, buainak a dem tengteng ding. Nan zum lo le try experiment kan tuah pei uh. La tui cia zan kan tuah pei uh. Tua kei ka ṭansan hi, ka ṭannak hi justice le fairness lo bak hi ka dinpi dah lo. Culen ka ral do duh dan tla hi peaceful protest hi ka duh bik mi si. Gandhi, duh tuk. Duh tuk. No, Daw Aung San Suu Kyi duh tuk. Kei ka nei ngai hi, kan nung nia ka rual pa ti kha ti mi cu, kan ram ah te hi kan neh thei na zum maw cu, kha kan rel i, hiti si cu kan neh thei nawn lo ding, ka ti. Kan neh thei nawn lo ding. Hiti si cun a cang thei lo, ka ti maw. Ziang in ti te, ei, phu, na thleng awk thlang maw si? In ti, ai, ka lo sim ding, ka thleng awk dah lo, ka ti. Ka nei ngai hi shutdown hi a thok ihsin tu ni tiang ka thleng awk lo. Ka thi tiang ka thleng lo ding. Ka lungfim sung cu ka thluak thari motor accident pang maw pakhat khat hi a siat ti lo cun ka thleng awk dah lo. Ka dinsan ka foundation hi justice le fairness a si. Ka dinpi thei le thei lo cu thukhat ka tluk caan um men thei ka nun ah. Asinain ka foundation cu khami a si ringring. Ka tluk caan cu um thei. Um thei. Fair lo zet in mi ka treat. Keimah bulpak nawn ah tla cu ka kiangkap ah fair lo zet ka treat mi tla um thei. Sinain ka political view na ahcun fair, justice le fairness hi, cun kei cu ka political cu Daw Aung San Suu Kyi lan sin ka si. A thok ihsin ka lo ti kha, a hmaisabik ka live ihsin ka lo sim kha, kei cu Kawl ralkap ka do lo. Kan khawtlang corruption si ka do ka lo ti kha. Kan khawtlang corruption si ka do bik. Kan khawtlang i racism hi ka do bik. Peng, hnam dang nih in nautat mi ka care lo. Kawl pawl nih in nautat e, Indian pawl nih in nautat e, a zo nih in nautat e, ka care lo ra, ka hna thak lo. Ka hna thak lo lo. Mah le mah kan thleidang awk mi si ka hna thak. Ka celh lo mi cu khami si. Curuangah fair lo zat in kan tlang ruang ka duh lo. Tunah ziangtin ka let, khami ni ah kha ziangtin ka let ti le cu a thawk ihsin kei cun kei kan nainganyi cu Kawl ralkap do lam hnakin ral do uh ti vek tla ka forh dah lo. Culen keimah ka duh zong ka relmi cu kei ka nainganyi cu Daw Aung San Suu Kyi vekin sandah piah i ngingchian zat sandah piah ngam pawl kha ka support ka ti. Amah belte ka push ngam lo. Zohman i cutin cutin tuah uh ti tla ka au dah lo ding. Cutin sandah piah uh ka ti lo. Sian ziang ka ti ti le cu ngingchian zat in sandah nan piah i an lo kap that ahcun nan thlan mawl ah kei cu khukbil in ka lo sikhu ngam ka ti, ni khat khat ah ka ti. Thungai, khami cu tuni tiang ka lungput si. Ngingchian zat in amah belte cu hiti ral an buai hnu ahcun, an buai zozo ahcun, a nehtu ding ahcun zo si dah duh ti le mipi neh ding cu ka duh e, mipi lam pawl nih neh ding cu ka duh e. Ia te Kawl ralkap kan ning ve tuk cu, kan ning tuk cu. Anmah ruangah tla USA kan thleng. Maw, kan ram hi Thailand vek sisela American kan ra paih kem. Thungai, Thailand vek tal sisela kan ra paih ngaingai kem American. Ia te Thailand pawl tlawng an kai an duh tawk in kir sal ruah lo men. Mah ram hi a nuamnak pakhat cu maw, number one. Ka upa in ti ṭheu mi cu American kum pei lo nak cu te. Ziang tik man ka veng hnen ba ka bang dah lo ziang ti. A dik, thungai. Number one ka ruang rai hrimhrim man kha buaithlak tak cu, niam cu. Ni thawn mirang thawn ṭhim dan ding um lo cu. Cumi si tikah zohman khi mah tlanlen nuamnak khi um ve cio. Kan ram hi farah tuk lawmam lo sila American hi kan sikuin tuk lo men thei. At least a uartu nih kan uar men thei nain uar lo tu tor an um ve thotho. Tu cu kan zaten deuh thaw kan uarnak san bik cu kan farah besia kan ukchuk hi ṭha lo tuk ruang si cu. Si i, culen ka vun pe bet ding cu ka nainganyi cu tuni ah Daw Aung San Suu Kyi in thawnginn ra suak sala, khei, len le kai uh, kan do sal ding ti sala, kan do ding kha, cat bang lam kan do ding ti sala, Daw Aung San Suu Kyi ka hei nawn lo. Ka hei nawn lo rori. Ia ti le, ka uarnak san kha a ngingchian tak i sandah a piahmi le ngingchian takin culen criticize a thiam tuk, a criticize dan tla keimah le Moses Pau le Hebrew vek si lo, Panselu vek si lo. A ṭongkam a sin dan a sang tuk. Zakana ti vek pawl an sin dan sang tuk, an chut tuk, pin taktak an chut dan, an chutmi a pinmi khi a sin dan a nei tuk. Au lung an hmang dah lo. Cula si kei cu ka uar tuk si. Ka uar tuk. Ka uar tuk rori. Sinan ka ti vekin ka uar nain tuna run thleng danglam in tar a in run si, tar a si, sorry, ka thlun lo ding. Ka uar lo ding, a relmi ka hna thak lo. Gandhi pawl ti vek tla ka uar zet maw? Si i, culen kei cu tuna kan nungah ka rualpa pakhat thawn thu kan rel i, ziang in ti ti le cu, kei cu ka piantharnak hi te, ka piantharnak hi ngingchian yi hrangah ka hmang a ti. Ral kan do, ral dohlan yi thawk ihsin kei cu ka sim hai, len an kai ral kan do ding si, kei fang khat man ka la tel lo ding a ti. Tuni tiang ka la tel lo. Cun cupa i feh dan, cupa kha kei cu ka uarnak bik, ka uarnak pakhat cu maw, a dinsan a thei. Ziang a ti ti le cu Kawl ralkap cu kanmah ṭainta par lawngah sual lo, anmah par ah tla sual. An sual thluh, an sual rori te. An sual i kan do ding i kan lakan kan tuar Kawl pawl rengreng cu a hlei fawn lo bak kan ngah lo ding a timi tla ka lungkim zet. Khami tla ka lungkim zet. I anih in ngingchian yi do awk hnakin do awk lo a duh sawnnak san kha ka thei. Hrekkhat cu Kawl ralkap ṭha sawn rori in an relmi kha cu lungwak le khan thei lo keimah ahcun maw. Kawl ralkap ṭha sawn timi, Kawl ralkap an dik an fel timi cu lungwak le khan lo. Culen tuna Min Aung Hlaing tamra a ṭuan thlang i maw, ana tingin khami tla kha ana ṭhing ka ti dah lo ka thih tiang. Sinan Lee Kuan Yew vekin fim takin kan rampi kha ṭha takin in ṭhangsopi daih seh, remnak daihnak tuah in cangkang daih seh. Good job, President. Thank you, President, tiah ti mat ka piu ding, lungawi thu tla ka sim ding. Facebook ah. Ya, te le kan ni vek si te cu ya man sai lo i maw. Lungawi thu ka sim ko ko ding hi tawk i sin. Amah belte cu NLD pawl vote fir na rak puhmi kha khatla khat a dik si. Culen ana ting ti ka lo puhmi, sorry, ana ṭhing men na si ka ti dah cuang lo ding. No, ka ti thei lo. Tu Donald Trump tla ka uar lo tuk nan, ka hua tuk nan, no. A mizia le a ziang tikim ka hua thluh, a policy khal tampi ka hua, ka duhmi khal um, pahnih pathum um ko. Sinain thuṭhimnak ah tu American ṭhater in leilung pawl ngingchia i pawl tuah ngai sela, maw, a campaign lai vekin kir sal in ka campaign ta ka run tuah sal ding ti sela. Good job. Thank you, President, ka ti thotho. Sinain NLD, sorry, Democrat pawl vote fir na puhmi kha cu na dik ka ti dah cuang lo ding. Kha kha cu a dik lomi cu dik lo ka ti thotho. Thil ṭha an tuah ruang men ah an rak tuah sualmi cu an tuah sual si. Gandhi khi ka uar maw? Uar e. Sinain sex experiment a tuahmi kha cu ka lungkim lo. A tar hnuah khan mino tete thawn tawlawng in i tlak i, asinain a tham lo lawlaw, a ṭhua lo, document a tuah i, amah kha sex god a biak i, experiment a tuah i, a tham lo timi tla nan zum lo le fact check tuah uh. Keimah i phuahcop si lo, fact check ah ka zoh i, khatin a ti nain kha a tham lo khal le a experiment tuahmi kha leilung pumpi nih kan criticize. Culen khati a power a larnak kha i exploitation ah a khui hi a hmang, khatin mi, maw, a duh vekin a tuah timi tla kha ka let khan, an soiselmi tla kha let khan. A tham le tha a ihpi lo hmanah anih kha guru a si lo. Spiritual guru si sela cu experiment tuah sela, psychologist Carl Jung pawl nih an tuah sela ka let khan lai. Anih cu independent leader a si. Curuangah khami fangte ka iai tuk rori, ka iai. Gandhi kha ka iai tuk rori khami fangte. A tham lo khal le ka iai. Kha kha si. Ka feh dan cu. Culen hrekkhat hi YouTube i kan ngai paohpaoh le YouTube i kan ngai paohpaoh hi kan zum ding a si lo. YouTube i kan ngai paohpaoh le mi pakhat i opinion hi kan lak thluh ding si lo. Kan hna hi hnawmpung thunnak awng a si lo. Kan thluak hi hnawmpung a si lo. Curuangah mi pakhat in a rel ti ruang men ah lak thluh lo ding si lo. Pakhat in thuṭhimnak ah podcaster pakhat in ziang a ti ti le cu Donald Trump vek ta hi tu fangte ah hi vek a cian le a yaing le a sual zet i hi president kan ṭul si. Ziang a ti le kan luar sinsin pang ding a ti cu. Khami tla kha rak let khan hram hlah uh. Ziangahtile ka lo sim fiang duhmi cu Donald Trump hi leilung pumpi le tu milai pawl nih kan ṭulmi si maw? Si hrimhrim hlah e. Kan ṭulmi cu zo vek si? Khrih nunmawi, Jesuh Khrih tampi kan ṭul, Buddha tampi kan ṭul, Socrates tampi kan ṭul, Lao Tzu tampi kan ṭul, Zhuangzi pawl tampi kan ṭul, Mahatma Gandhi vek i naingai yi nging cian zen fehpitu tampi kan ṭul, Nelson Mandela, Martin Luther King Jr., Daw Aung San Suu Kyi vek tampi kan ṭul. Kha pawl kha kan ṭulmi ngaingai an si. Nain Donald Trump cu kan duh zawng a si. Kan ṭulmi le kan duh zawng timi thleidan thiam kan tum pei uh. Kan ṭulmi hi a si lo lawlaw. San kan duh zawng a si. Ziangahtile kan lungput kha amah a kim. Kan thinlung put amah a kim. A ego, ziang ti hang ko, egotistical. Egotistical zat a si. A ṭah tumpi kha kanmah i neihmi hmuahhmuah amah khan manifestation langsar zetin hna ṭuan i kan lungkim kan diriammi a si. Thungai. Bawi Jesuh hi kan ṭul nain Bawi Jesuh hi kan hei lo. Na zum lo le ṭha te na thinlung put sut sal aw. Na biang khatlam lo biang khatlam tun aw timi kha na hei lo. Na hei lo. San kan ṭulmi ho ko si. Curuangah i duh zawng lei lo la, i mamawh lei zawk rawh. Ka pa in Mizoram i signboard i a hmuhmi ca a nganmi, tuni tiang ka nauhak ka kum 9, kum 10 hrawngah ka thluak ah a nganmi tuni tiang a phiat thei nawn lo. Zohman in phiat thei nawn lo ding. I duh zawng lei lo lang, i mamawh lei zawk rawh. Khami kha zohman nih Pi Ngia Shui U Lu Va Khu ti vek tluk si. Ka pa i cathiam lo phun li pa te i signboard i thufim a hmuhmi a kumi tuni tiang ka thluak sungah a cem nawn lo ding. Ka thinlung sungah tla ka kawl. San ka nunpi, zaza ka nunpi maw? Ai, nunpi lo e, ka duh zawng tla ka lei hnuai ni. Yo, ka ṭulmi thlun. Sinain khami kha thil thupi ah tal ahcun kan thlun tum pei aw. Leilung tlun hrang i thil thupi tal ahcun kan thlun tum pei aw. Thil te nau in kan thok ding. A dik. Thil te nau kan tluk hmanah thil thupi ṭihnung lakah cun kan humhim tum pei aw. Kan tit, kan hnek aw ṭenṭo pei aw. Thil thupi ṭihnung ahcun podcaster hmuahhmuah hi zum hlah uh. Nanmah ten thluak nan nei. Cun a si, Buddha kan ka cing i u tuknak ka lo san ding. Buddha ka ci ngiu tuknak pakhat ka sim ding. Buddha nih ziang a ti? Tu tla in criticize duh le tla ngah thotho ko, poi ka ti lo. Buddha nih ziang a ti ti le cu, amai ṭongmi rori ka rel maw? Cumi cabu hlunpi nih a ti, hlanlai cabu thianghlim nih a ti, khami pa nih a ti, himi mi thianghlim pa nih a ti, timi le timi kha zum hlah uh ti. Keimah ih ka ṭongmi tla zum hlah uh ti. Nan thluak in rial ta uhla, nan intelligence in rial ta uhla, ṭha tein lungfim tein thu ruat uhla, a dik nan ti le lak uh ti. Buddha ih ṭongmi lala na lak in ti na thei. No, Buddha nih ṭong khal sehla, cawkhal pa nih ṭong khal sehla, khami ṭongkam cu thudik a si. Thudik a si. Curuangah zo nih a ṭong ti hnakin hman kha sullam timi kha kan zoh pei. Khami kha thupi tuk. Maw? Khami kha thupi miangmang bik in ka hmu. Curuangah podcaster popo, mi opinion an relmi popo kha lak hlah uh. Fact check, fact timi cu kan duh emaw, duh lo emaw, fact a si ahcun fact a si. Sinain opinion cu opinion si tikah, opinion cu opinion popo kha let khan ding a si lo. Khami te kha ka lo ruah duh. Ka nei ngan yi shu dong cu kei cu ziangtik hmanah mi nih palap, palap in ti ding. Kan Chin pi ne party ah palap ka si. A cang le CC ka ṭan ding, a cang le CB ka ṭan ding. Hlanlai te Falam putar pawl longlong ka soisel ko si. Neta Solomon, Pu Solomon a ṭong a yaing tuk i puite pawl an ṭong yaing tuk ruangah CC upa pawl tla ka ngaih lo pi thungai, duh lo pi. Ya te le an ni wa yin pipi nih khavek an ṭong ka duh lo pi. Tu Peter Thang tla ka uar lo nak khami si. Ca thiam ning, thu thei ding, ka hnak in thei ding. Sinain a ṭul lo tukmi a tuahmi ka duh lo, ka duh lo rori thungai. Curuangah remdaihnak a tuahtu, tunah Pope tla hi a doctrine ruangah si lo cu, ngengchian ye dinpi ruang ka duhmi si. Ngengchian ye dinpi lo sila ka duh lo. Culen a si le, tu kan Chin mi lak i pastor pawl nih Kawlram raldo support duh lo pawl, hriamhrei kai pawl, ṭawhlan yi ralkap pawl, mipi ralkap pawl, iang ha, ṭhopan duh lo pawl te, iang ah si na soisel, ka soisel ngai. Khami kawhhran pawl kha rem, khami kawhhran pawl in ngengchian yi an aunak san an lungput si cu ka duh lo. Ye ti le, okay, ṭawhlan yi le na kai pawl an support lo, ka le kham, kei tlan ka support. Poisa tla ka pek dah lo. Asinain a tuartu pawl maw, si lo le tlawng ti vek maw kan support cuang maw? Iang ah ti le kan kawhhran sumpai kha kan ui men mi si. Tun Pope pawl cu an feh ngaingai i pride an va ṭuan ngaingai. Culen Pope i, tu ṭum i Pope i a aupi mi ka duhnak san bik tla. RC pawl hi, tu ah RC zohtu pawl tla nan um le tla, in hua duh le tla in hua thei. RC pawl hi nan sual tuan zat i nan lungfim tuan. Nan sual tuan tuk sawkaw, nan sual dan a rak turu tuk. A turu tuk. Pope Leo yang hmuah sa, a ṭi cia ka thei na lo, Google a um ko i check leu la. Pope pahnih rori in i Middle East raldo Holy Crusade kha nanmah i thawk mi si. Nan thawk i voi hnih rori nan tuah. Tu ah cun nan lungfim zo tikah Muslim pawl hi va do i hriamhrei thawn va do ci an si lo. A voi khatnak an va do i lu ui an pung deuhdeuh, a voi hnihnak do pung sinsin. Hriamhrei thawn kan va do thei lo ti kha nan thei tuan tuk. Cun tu Protestant pawl nih, Protestant leader pi nih, piangthar bik pa, Bawi Jesu level pa, i kan putar pa nih do ding a ti tikah Protestant pawl tha nan lungkim zet, minung tampi nan lungkim zet. RC pawl cun himi hi it doesn't work. Khi it backfires maw? Backfires a si. Ziang thawn ka ta ṭhen bet ding ti le cu rock and roll a thawk tikah rock and roll hi pastor pawl nih, evangelical pawl nih an ṭhuat, an soi, Satan music si, Satan thangṭhatnak an ti ciamco i rock and roll a pawt pek ah ziang si cang daih ti le cu rock and roll hnakin an heavy deuh deuh, heavy deuh deuh, heavy metal, hard rock ihsin heavy metal cang i heavy metal, hard rock pawl tla cu AC/DC tla cu Satan lupi thawn tla concert ti vek tla an tuah daih. ACDC in Satan an biak maw? Biak lo lo lo. An biak lo lo lo, an ti hrim. Metal pawl in Pathian, Satan an biak maw? Biak hlah e, an ti hrim. A biaktu le Mayhem pawl hman hi an psychopath an si, Mayhem pawl band kha maw? Khami psychopath band lawng an si. Cun lo tun, Lamb of God ti vek pawl tla Satan an biak lo. Lamb of God vocalist pa tla cu ka rualnu mitcaw nu ni in simi, ani kha tour manager ti vek ṭuan ṭheu. Khami pa Randy tluk i mi cool le mi yinci um lo te. Randy yinci tuk te. Kha vek si cu, curuangah khi thil khi kan do si le khi, a dik lo zong kan do si le, an pin deuh deuh thei. Tahṭhimnak ah, keimah cun Christian pawl duhsaknak ka lo hlan dingmi, nei ngai i nan feh duh ceng le, Muslim nan do duh ceng le, Muslim donak ṭha bik pakhat ka lo sim ding. A ṭha bik nain a har bikmi pakhat ka lo sim ding. A cang thei lo tluk in ka retmi cu, yang si ti le cu, pahnih ka rel ding i pakhat kha a cang theimi le awmangmi si, pakhat kha awmang lomi ka run rel hmaisa ding. A awmang lomi le a cang thei lomi pakhat ka lo sim ding. Sinain a ṭha bik miangmangmi Bawi Jesuh lansin a simi ka lo sim. Muslim nan do duh si le, Muslim timi cu bata yi si, Islam si. Christian si le tla bata yi men si. Okay, khami a phuaih si nan duh veve ruangah nan do si ahcun ziangtin nan do ding ti le cu nu le pa pawl le pastor ihsin kan thok ding, pastor le evangelist pawl ihsin kan thok ding. Kan ṭongkam le kan nun kaih seh. Farasi pawl vekin sungthu lengmawi in kan um nawn lo pei, biakinn i kan um dan le biakinn i kan Pathian kan ṭihzah vekin ziang tik lai khal kan innsungsang khal kan ṭihzah ngaingai i kan nun a mawi ngaingai, kan yinci, kan thinlung a ṭha ngaingai si ahcun kan faten hi Christianity hi scientific thawn a kaih lo, proof tla um lo, evidence um lo whatsoever khal va si sehla Christianity an phatsan lo ding. Nan zum lo le tu zan in thok uh. Nan fate Christian an phatsan dah lo ding. Nan zum lo le thok uh. Khakha Muslim donak ṭha bik sinain a cang thei maw? Ka zum lo. A cang dah lo ding. Asilole a cang thei deuhmi kan rel ding. A cang thei deuhmi pakhat cu sakhaw biaknak i ṭihnung bik, sakhaw biaknak i raltum bik cu philosophy a si. Cui philosophy zalen dingin cu nei ngai i democracy hi si. Democracy hi sakhaw biaknak hrang i ṭha lo bikmi ukawknak a si. A sia bikmi si. Curuangah Muslim pawl, Christian pawl vekin an pawh dingin nan duh si le Muslim ramah democracy kha tampin an thinlung lut dingin, Muslim pawl lut dingin hitawk lamah fim takin i khi fim takin thurel au tlauh tlauh la Muslim mipi pawl in nan thurelmi kha ṭha an ti ke, freedom of speech kha an hmang a si le cu Muslim khi rei a daih lo ding. Atu America nih Muslim a lut pawl te khi zo rei an daih maw? Lam lam an fate san ah rei an daih lo. Cun Christian hnakin cu an zia umnak pakhat cu maw, Christian Laimi pawl ti vek hnakin an rei daih deuhnak ding san cu annih cu Sunni le Shia le Sunni ti vek pawl kha annih cu biakinn pakhat ah, mosque pakhat ah an khawm tlang thei so kho. Anmah ramah cu an huak thei, an rem awk lo thei, an pumkhat lo. Sinain a chini an pumkhat awk hluah lo thei. Anmah ram hmanah a chini in nei ngai i zong ka rel lo, a mipi zong ka rel. A mipi cu duh tawk an khawm tlang thei. Christian cu RC le Protestant hman khawm tlang thei lo. Protestant sungah an Protestant sung lala hmanah khawm tlang thei lomi dinhmun kan si. Hi Bawi Jesuh duhdawt lainatnak thaw in zirhtu pa ruangah huat awknak kan khawtlang ah a sosang dan zia, khazan hman thi tiang hmanah khaw topi awk pei lo tiangin kawhhran ah kan buai. Ṭha tein na zumnak hi, na biakmi Bawi Jesuh hi ṭha tein check sal aw. Bawi Jesuh maw a si? Maw khuasia su ha si? Ṭha tein ruat sal uh. Cun Muslim donak ṭha bik pahnih kha democracy hi cu let tui cia bik, democracy a um theinak dingin i, curuah si i, ramdang va to hnakin maw, thluak zawng i le thu le hla laing pawkah thli kha thupi tuk. Himi kan thli in kan do le, kan thluak le kan thli in kan do le khi thi yau bik. Curuangah le ta le ka religion thawn tla pehpar in ka rel te le tla, politics tu ka rel lo mi pawl tete tla kha ka thinlung i a um ṭheu mi pawl ka run rel sal ding. Tu cu samṭawk thuthup sin hringnun thuthup kan tuah zo i a hlan ihsin ka thurel mi pawl cu a tam a thleng awk cuang lo ding. Sinain a cang thei tawkin hringnun, kei cu individual hi thupi ah ka ret i, individual, bulpak nun kha thupi ah ka ret i, ka sakhaw biaknak tla, bulpak nun i sakhaw biaknak kha thupi ah ka ret. Cua neta le ka sakhaw biaknak thu tla ka lo ruah leh ding. Kha lungawi sun ṭha zan ṭha. Kha ka thurel mi pohpoh tla lak tlak um thluh lo so kha maw? Nanmah ten thu nan ruat ve ṭul. Culen fact ka thu ka rel a si le ka fact rel mi kha check uh. Fact check tuah uh. Cu lo le cu fake a ṭuhpi tlak lo sim tla sual tla si thei. Curuangah fake fact check tuah uh maw kha. Se kha sun ṭha zan ṭha nan zaten, in duhdawttu pawl tla ka lungawi, in huatu pawl pa tla ka lungawi maw kha, bang ret ten nan parah ka lungawi veve. Kha sun ṭha zan ṭha ten.